E whai ake nei ko ngā tohu huarere kei te tau hōkai atu te ua o ngā rā nei ki te tonga māwhiti o tō tātou whenua houkura i tēnei wā. Kei ētahi takiwā tonu te hau pūkeri e pupuhi ana engari ka māī haere tērā āhuatanga o Tāwhirimātea i te taenga mai o te aupakitanga nui i te tāhimana āpōpō. Hūrō, hūrō! Nō reira, rangi pai huarere ki ēnei rohe āpōpō. Ka wera hoki ki Manuherekia 28 te pāmahana ki reira. 19 te pāmahana ki te nuinga o ēnei rohe āpōpō ka paku kōmaru haere ki roto o Hokitika me Māwhera hei te tuarā whānui o te ahiahi āpōpō. Inā te paki ō-rangi, inā te paki ō-hewa ki runga ake i ēnei rohe āpōpō, 20 te pāmahana ki roto o Wairau, whakawhiti i te moana o Raukawa ki Te Ika-a-Māui, ka oho ake a Tūranganui-ā-Kiwa ki te Ua tāmutumutu engari ka tāhaohao haere tērā ua hei te roanga o te rā, paki ki ērā atu rohe. Āhua kōmaru ki Te Whanganui-ā-Tara me ngā rohe o Ngāmotu hei te ata pōpō katahi ka mahea ērā kapua rā kia tino matatea a runga ake i a koutou. Rawe ki Te Waiariki āpōpō e kare mā, 22 ki Tauranga me Whakatāne ā, tae atu Ki ēnei rohe whakamutunga nei rangi pai huarere kei te haere āhua tāmarumaru ana ki roto o Paihia me Kaitaia. Kia titiro whakamua ki te rā horoi, paki ki te nuinga, ka kōmarumaru haere ki te uru o Te Wai Pounamu me te rāwhiti o Te Ika. Hei te rā tapu, paki huri noa, tērā pea ka uaina ngā rohe i te tonga o Te Waiariki tae atu rā ki Taupō nui ā Tia me Murihiku.